Nimbag nga aldaw tayo amin. Brothers and sisters, ket dito iti Sunday school tayo for this non-face-to-face nga gimong tayo tata. Ket ket kung makitungtong iti may isang topic isu iti paginadalan tayo tata. Topic nga makunang basic kadagiti nabayagan nga Kristiyanos yung nasayat latang intayo paginadalan lata dagito adal. Ket dati adal tayo tatang ugsapa ket ko nato yung the means of grace. The means of grace. Datay bakal kalikaguman tayo nga tumakkel nga na espirituan. Tarigagayan tayo kadi. Iti biyag tayo nga manipod din mati tayo. Nga mianurot iti bibiyag tayo. Inline iti pagayatan ni Apo Dios. Kit nutsungbat tayo. Kit positive or when tayo yung adal kit nasayat latang tayo paginadalan. The means of grace. Kuna iti Latin, sa nabasak ko na iti Latin, kit media gratia or the means of grace. Anya ba ito yung means of grace? Ito yung means of grace kakapsat, kit dagiti special nga intid lang ni Apo Dios or naibaga ni Apo Dios katikita anak na nga wagas tapno nanipod iti namati ta kanya na kini Apo Dios kit dagitoy nga wagas kit isurat tinang prescribe nang isursuro man lang kadigiti unang mamatay iti pamati tapno kasta habang agbibiyag tayo dito madaga nga anak na kit patuloy iti panagka palinteg tayo iti sangwanan na habang makipulpulapul tayo iti daytoy nga lubong pabaen kadagitoy wagas iti grasya ni Apo Dios ay na intid kanya tayo ket intayo malakam dagitoy nga spiritual blessing or dumakkel tayo iti pamati. So dati the means of grace kit na ipaya kadagiti Kristiyano dagiti tattao nga sinubot ti dara ni Jesus ti church. When you say grace, dati ko na tayo kasi papadal dati kanya tayo dati ko na tayo nga common grace. Kung natin nga common grace, dagito iti grasya ni Apo Dios nga pakita iti ayat na ure kadagiti haan nga namati. Kas pangarikan, di baga-baga tayo tatudo. That's one example of a common grace nga mabalin nga lakamin dagiti namati, kinhanga namati. Dagiti righteous and unrighteous isang wana ni Apo Dios. Dagiti napalinteg ken han nga nalinteg ket aglaklak amda iti daytoy nga common grace. And daytoy nga adalin tayo nga means of grace nga isu iti adalin tayo ket naipaay kadagiti adati benefit na kadagiti an anak ni Apo Dios. Ket adu dagiti means of grace nga ibagbaga iti sasaw ni Apo Dios iti daytoy nga adal tayo nakman na ikan iti importansya iti talo or pat kadagiti adu nga means of grace nga isu iti paadal metlang ni Apo Dios tapno dumakkel tayo iti pamati.
Kit anya dagiti means of grace. So no kun nato nga means of grace manen kakabsat, kit hang nga dagiti nga aramid. So when they say means of grace, may saka dagitoy at dati upat nga binsa-binsa kanya tayo tatang. First nga means of grace ngayon tayo pag adalan is the study of the scripture or the scripture alone. Him iti sasaw ni Apo Diyos kit awan iti benefit na if we will not study. Another means of grace by which we will grow is devotion to prayer. Third, kit jay partisipasyon tayo iti bagi ni Kristo, the church. Ken sumuudi, kit jay ko na tayo nga repentance and confession. So, dagitoy dagi sugmong mamano. But they are the essential ones. Prominent and essential means of grace. Ulitin, the scripture, the study of scripture. Second, devotion to prayer. Third, participation in the life of the ministry of the church. And maudi, repentance and confession. Makita tayo kapsat, dagitoy kithan nga dagitoy kit trabaho para may salakan iti may nga tao no dikit de dagitoy ket parabor ni Apo Dios kadagitian anak na tapno isuda ket dumakkel makkeldang ni spirituan. Daytoy nga means of grace ket han nga iti wagas tapno may salakan ti tao. Tamay may salang ti kuna ti Biblia nga pakinda salakanan tayo ni Apo tayo nga Jesucristo. Babaen iti grasya na lang ken babaen ti pamati tayo ken ni Apo tayo nga Jesucristo awanen ti sabali. Kuna na ijay Ephesians 2:8 to 9. For by grace ye have been saved through faith, and not a result of thy work, so that no one should boast. So, dito yung essential or a means of grace, kakabsat, kithaan nga way para maisalakan tayo. No dikit di dagitoy, kit dagitoy dagiti maaramid or aramidin dagiti ang anak ni Apo Diyos nga naisalakan nun, tapno isuda kit adda pa nga mapabaknang iti pakinilangin-langin da kinapo Jesus habang mamatpati tayo kadagiti sasauna habang ibibiyag tayo iti pamati tayo iti daytoy nga daga dagiti essential nga kasapulan tapno datayo ket dumakkel awan met siguro or iti pagayatan ni Apo Dios kit datayo nga anak na kit we will grow not to stay as babes nga kunana ti Bible nya so iti panakaisalakan tayo as kinukunak tatay kit may salaen ngim ti panagdakkel tayo kit adu nga wagas nya awan iti kasla kuma iti physical awan ti may sang ni prescribe nga makan tapno aji lang ti kang kanan ket dumakkel ka. So in our growth datakit trabaho iti Dios no iti panakisalakan tayo kit trabaho lang ni babain lang kini Kristo. Ngem no ti panagdakkel tayo kit collective work iti adat ti Espiritu Santo na Apo tayo Jesus iti Dios. So that is the means of grace. These are the ordinary way of God nga na-decree kadagiti Kristiyano tapno habang aramidin dagitoy kapu iti tulong ti Dios
Kaya po iti tulong ti Dios. Panang enlighten ti Espiritu Santo. Iti pleasure iti Ama. It maaramid tayo amin dagitoy. Habang i-execute tayo dagitoy means of grace ngayon tayo adadalon. Kita pagayatan ti Apo, hanto i-neglect dagitoy nga means of grace because this, as I repeat, these are ways in which we are going to grow in conformity with our Savior Jesus Christ. Sa iti umuna nga means of grace nga hintay kan iti emphasis tatta iti adal tayo ket daytoy the scripture or the study of the scripture. When you say scripture, the Bible. The Bible, kas ammo tayo, the Bible is the most indispensable gift that God has given to the church. Indispensable kaya nasaon awan serbi namin no. Awan datoy hang mabaling isina tayo daytoy nga Biblia. Awan ti duma, and there is no other source of inerrant truth regarding God's person, decrees, work, will, and promise. Awanin ti pakasarakan tayo nga duma nga libro no nga dating nga Biblia kadagiti impormasyon wenno may papan iti katatao ti Dios. God's person. Dagiti bilbilin ti Dios. Dagiti aramid ti Dios. Dagiti pagayatan ti Dios kadigan anak na ken dagiti promises na kanya tayo. Awan ti dadto mga libro nga pakasarakan tayo kadagitoy nuhaan nga Biblia. Ket anya ba iti Biblia? Adu ti book nga nakikita tayo. This is the Bible ket may nga libro nga mangtitibyan. So iti the word. So kanya ti kunan na 2 Timothy 3:16 to 17. Puro amo tayo dito kitain tayo di 2 Timothy 3 verses 16 to 17. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. There's no other book. No? There's no other book. Mas kunana dito binasa tayo 2 Timothy 3 verse 16 nga dito yung Biblia, it's an inspired book. Inspired by God na nga adu ti prophet na, adu iti gain tayo nga maala tayo iti nga book. First, kuna na dito binasa tayo, profitable for doctrine, teaching, doctrine, reproof, tapno ma-reproof tayo kaya nasaon ma-check tayo. Ang anak na, isuti mang tubngan. I-correct na tayo for correction, for instruction in righteousness. Titurong na kakabsat ang amin dagito is for the righteousness, for the elect. So that's the Bible. Okay? Ti maysa nga namati kit dapat settle ti panunot na nga ti Bible kit inerrant awan iti kurang na awan ti kamalina mamati tayo nga isu iti sasaw ni Apo Dios. Okay? Ngamin no ije pailaan kit han tayo nga the scripture pailang kit agduwa-duwa tayo han tayo kumbinsido iti kina inerrant na wenno kina hantay mamati nga dati inspired word of God. Hantay nga mamati nga sufficient daytoyen dapat inayon tayo. Okay?
I think ti fondasyon ti Christian life tayo kit medyo adda iti pakagunggunan na nung kasjay. So napatiglo na kakapsat nga we have to be settled about the scripture. Tapnuhan tayo nga kasla wave nga no adda inti basa dakit win sa piman. Okay? And we must be vigilant on the content of the scripture. Sugar ng scripture, no kunat na yung scripture, we have ano ba iti tulong na dating scripture? Kahit ko pa nga dalan tayo nga nag-apay nga daday nga Biblia. So umuna ang tayo itangkit di ko natatay study of the scripture. Scripture alone, awan ti benepisyo ang maala tayo di scripture, na ipungan tayo lang gayam. But the word there is study of the scripture. As Matthew 4:4, kunana dyan niya, Matthew 4:4, kunana. Man shall not live by bread alone, but by every word, the word of God. So, dahito yung karod nga word, dahito nga scripture, dahito nga Bible, ket isu iti spiritual nutrition, dagiti mangi profess nga anak ni Apo Dios. That is our spiritual nutrition. Patsin tayo, habang dadalhin tayo iti libro na so, man shall not live by bread alone, but by every word. So, spiritual nutrition tayo dito. Mangamangan tayo man iti nutritious food. Inuhan tayo nga adalhin iti sasaw ni Apo. At dati malnourished iti biyag tayo. So, iti libro, garod, it ko na we have to study. Kasi dito nga Bible kit inspired book isuna ngim hanga magical, hanga magic. No, hanga magic nga basta timayab dayta bersikulo kit tinilmon mo when adta panunot mo, but you have to diligently study to have benefit. So it must be read and studied diligently in order to gain the benefits from the Bible. Every man, kung nanatupay dito, every man shall not live by bread, every man, but by word. So, amin nga tao, kumana. How much more? Kanya tayo. Nga namatin. Karkaro. Gito pa yung namatik, dapat manganda to may salakan dapat they have to digest the word of God so that they will know the love of Christ, the redemptive plan of God to them. Kailangan dati word. How much more kanya tayo nga naisalakan nun. Kaya iti istorya, pa nakaisalakan tayo. So, iti pagkipan panagna tayo, nga na Kristyanuan, tapno ko na tayo nga dumakkel tayo, is founded upon ijay knowledge tayo. Okay? Di knowledge tayo iti Diyos, knowledge tayo kadagiti sasauna, dagiti command na, knowledge tayo kadagiti will na, knowledge tayo kadagiti promises na, anak to iti pakasarakan kadagito ijay lang sasauna. Kithaan nga basta-basta magic, nga umay iti biyag tayo, nuhan tayo nga adalin iti Bible. Iti knowledge, kung nga knowledge is impossible if you will not diligently, personally study the Bible or will not read the Bible. Okay? Kinti goal, iti pang nagbasbasa tayo iti
to grow in the knowledge of God. And as we grow in the knowledge of God, we will be transformed. We will be transformed by this knowledge. So dayta iti goal na iti panag-aadal iti sasaw ni Apo Dios. Although nagadu iti ways no kasano nagadu mo iti haning nga iti hard copy, adamo iti digital. But whatever that ways wherein we can memorize this word of God, may salang ti denominator. Pag may saan tayo, siguro kinagagat, sariri tayo nagbasa iti sasaw nga Apo Dios. Namuskul man, gaduman ti apps tayo, mas adu iti oras tayo, ti Facebook, hindi sasaw na Apo Dios. We will not be transformed. That's the truth. Because, as I have said, the Word of God is not magical. We have to search, we have to study, we have to be knowledgeable, and after that, we will be transformed in the conformity to Christ. So that is the study of the Scripture. Secondly, how about if I cannot study, anak nga maka basa, ang kumakita, anya nga ikatan, dihanan da ito means of grace kanya kaan. That is sumarunong kit each exposition of the Scripture. And we can see this in the church. And that's the work of our pastor. Our pastor, iso iti intid ni Apo, it's still by His grace, no? Tapno expound na, dagiti sasaon ni Apo Dios. Iti level, nga maawatan tayo. Iti level, nga iti Dios, kit mamamu tayo launay. So awan iti paipadaan na, awan ti maring mang replace, iti maysa, nga nadesyan nga pastor, nga isu ti mang lawlawag, kadigiti sasaw ni Apo Dios, kadigiti tupa na, winon anak ni Apo Dios, iti church. Isu na iti pastor, iti flak, nga amuna, nga ayaten na, nga pagsirsirbian na, even sacrificial service. Kit awan ti mang replace, iti daytang pastor, iti maysa nga church. Aduda iti tattao, ngagserserbi, narigat ti agbaling nga pastor. We must be thankful to have one. There may be great preachers around the world as we watch, adut preacher tayo, adadagiti preacher nga mabuhay tayo, nga talagamot nga they are being blessed. They are well known. Yeah. They have great congregation. And that's the work of God. My point here, Kabsat, is those preachers around the globe, great preachers, no, kit hanalatang masubstitutan, may isang local pastor na niya tiyan tayong sisirbiyan, simsimbahan. Although han ko ibaga, nga ti agbuya kada ito, kit awan ti may tulong na adda. Adda ti may tulong na nagdakkel ti may tulong na. Maawatan tayo pa na. But han nga dayta iti substitute. Tapno han tayo nga panagdingigan iti sasaw na Apo Dios. Tadadan. Tinalalaing pay nga ag-preach. Oh. So, exposition of the word.
Maybe a pastor in a church is not academically excellent, ang extraordinary ti gift na imamatyak ngano dayta nga pastor ket talaga nga faithful kini Apo in his job as pastor. He is more than worth in our justification or sanctification. Okay? Kung nga may compare ka dagiti adu nga papastor or agtiti punda. So we have to pray for that. For our local pastors around the church, in our local communities. At napatib ka rin ni Apo Isuda because they are also human beings. And even the pastors around the globe, they are still man. They also commit errors. They are to be judged according to the word. Still, they will handa maka-escape. So, anya nga iti point ijay as diligent believers, we should follow the Bereans in the Acts 17:11. No, after hearing the word, they diligently check. They counter check it according to the scripture. Is it really true? That is how sensitive is the scripture. Dapat ang kaputi imbagbagada ay won imbagana. No, we are very much. It's a blessing that in our homes, Bibles in our community are still available, free, related di kina diligent yun kinagagat lang ag adal ti ag subside tata. Third, daytoy the use of scripture in worship. Andang mo iti usar na daytoy scripture iti worship as we gather in worship. So we are in our worship in the church. Dati times nga agbasa da iti scripture, public scripture reading. That's great. Yeah. Public exposition na so rami diti pastor tayo. And kahit kung focus man dito di singing of the scripture. Scripture also is being sung. So we have hymns. Okay? Singing of the scripture or what we call the congregational singing is an act of worship and it is directed exclusively to God. So that is it. All the scriptures in the Psalms, no? And our congregational singing is an act of worship and which is directed exclusively to God. And what is the primarily goal of this congregational worship? It is for the edification of the church itself. Okay? So, dapat no agkanta tayo, adagay kanta nga biblical. And those hymns, makikita tayo are really biblical and they are didactics. No kunada nga didactics. Ada isursuro na. Antay nga tulada hindi ka kanta nga si manaong maununa maisursuro na nga saya at nga may turong aje gospel ni Apo tayo ng Jesus. But hymns, scriptures, when they are being sung, no, they edify the church. They will teach. Okay? So that's it. Ngati ko na di Colossians
in Colossians 3:16, kunana ditoy, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual song, singing with grace in your hearts to the Lord. That is affirming the relationship between worship and the word. Okay? What we are meditating in our singing is the scripture embedded in the songs. Tinananaman tayo kakabsat, iti kanta, kitjay mensahe, nga naa daw iti Biblia, so itinananaman tayo. Ngasan anak ti Diyos. Although we will not, hantay nga maisina, iti emotions. We cannot separate emotions. There's also what we call that biblical emotions. And they are pleasant emotions from God. These are gift from God. But yung mga emotion na ito, yung mga worship na pinagkakanta natin, hantay yung ako naman nga mali when we sing and there's emotion. Because emotion comes from God. Okay? And certainly has the power to move the emotions that nga kang kanta sa biblical worship in a manner that is conformed to the will of God. As long as yung emotion tayo kit mayan nurot diyan ti pagetan ni Apo Dios. However, ito yung emotion in response to the rhythm ti song, lyrics na kita han nga awan ti indikasyon na di quality di kanta. Okay. Whatever may be our emotion, the truth is still the truth that is in the song. But I repeat, awan iti kamali na ijay, awan iti kunata nga, awan ti emotion. Ta, nunalpas ta nagkanta, nunalpasan di kanta, nunalpasan di rhythm na nga nagmayat, okay, nunalpasan di melody na nga nagsamit, kit, nung nag-end day ta nga kanta, and it was being silent, silence data, tinagbati, na nai-communicate tayo, nai-communicate kanya tayo, through those hymns, is the truth from the scripture. So, scriptures is in our songs, scriptures that are exposed by our preachers and pastors, the scriptures that we study personally, that makes the first means of grace essential, beneficial to us as Christians. May nga kahit ko nga ilitin, the scripture is not beneficial if it's not being read. It's not a magic. Ito nga tuladin di apanda lan tapos pinaduan da iti leather. The King James. But whatever that Bible is, inspired word of God, the Bible, after gaining knowledge from that scripture, it will transform every believer in conformity to Christ. So, next Sunday,
iti adalan tayo man iti second means of grace. The second means of grace is devotion to prayer. Wow. So iti pag-adalan tayo man next Sunday, maybe it will be recorded again. If wala pang face-to-face, it will be recorded again. And hope na ada iti naadal tayo iti first nga the means of grace nga tayo naadal, that is the scripture, the study of the scripture. So with that, diyan naklaunay kita nga po Dios iti patuloy nga mga sursuro kanya tayo kas araramidin tayo dagitoy nga means of grace nga tayo adadal. Thank you very much and happy Sunday. Sige. Iti parabor ni Apo iti makianda iti bawat gimong iti anak na uray ayan tayo man kita iti sasao ni Apo kita han mabalin nga magapos kita iti nga andaw iti Apo ket adaman iti maysa nga pasek iti serye iti sermon tayo iti adadam tayo kabsat iti ditoy libro ni Juan kapitulo 3 versikulo 22 hingga 36. And actually iti daytoy nga serye ket adalin tayo hingga na ijay buong chapter 4. Ngem taano maka-save tayo ti oras ket basaik man kabsat daytoy versikulo 22 iti kapitulo 3. So kastoy iti magbagay ti sasao ni Apo kabsat. After this, Jesus and his disciples went into
the Judean countryside, and he remained there with them and was baptizing. John also was baptizing at Aenon, near Salim, because water was plentiful there, and people were coming and being baptized, for John had not yet been put in prison. Now a discussion arose between some of John's disciples and a Jew over purification. And they came to John and said to him, Rabbi, he who was with you across the Jordan, to whom you bore witness, look, he is baptizing, and all are going to him. John answered, a person cannot receive even one thing unless it is given him from heaven. You yourselves bear me witness that I said, I am not the Christ, but I have been sent before him. The one who has the bride is the bridegroom. The friend of the bridegroom who stands and hears him rejoices greatly at the bridegroom's voice. Therefore, this joy of mine is now complete. He must increase, but I must decrease. He who comes from above is above all. He who is of the earth belongs to the earth and speaks in an earthly way. He who comes from heaven is above all. He bears witness to what he has seen and heard, yet no one receives his testimony. Whoever receives his testimony sets his seal to this, that God is true. For he whom God has sent utters the words of God, for he gives the Spirit without measure. The Father loves the Son and has given all things into his hand. Whoever believes in the Son has eternal life. Whoever does not obey the Son shall not see life, but the wrath of God remains on him. That iti sasaw iti Diyos ng amsan, kitag karagtay pero. Po kinamami, naman nakabaling amin, dawatin mi ako, iti sirip na magapukan kayo. Panakaawat kada kami. Panakita kong babae, iti panunod kayo puso. Ano, dagito'y ako nga sasaong, kay kung paninda ako, iti iso nga pagayatam, kita anda ako nga may kawismi ni Kristo. Kit magna kami ako nga ni spiritualan at tao. Iti daytoy nga agdama nga panawin. Kasya da kami ako, nagtalik kami laing ama, iti parako. Dati ako Diyos iti dawat king kararag ko, tinapatig nga nagan po ng Yeso Kristo. Amen. Kita iti tema nga intay adalin kabsat kita napuluan iti kastoy. Iti panagranyag tayo akas saksi ni Kristo ket babaen ken ni Kristo ken para ken ni Kristo. So, ulitek absent iti panagranyag tayo akas saksi ni Apo Hesus Kristo ket adda ken Kristo ken para ken Kristo. Kahit ko lang i-clarify kabsat dati nga termino nga inusara ko data nga panagranyag kita actually iti honestly iti English equivalence na dayto iti kaparehas iti na iti ket kung asawan iti English ket dayjay ibagbaga ni John dito nga he must increase or dayjay kung ano to nga I must decrease but he must increase but I must decrease. So birbiro ka iti mas may mayat nga sao nga mayat nga usaray ang naligat nga i-translate iti Ilocano no ibaga to nga dumakkel ket iti physical size lang iti tuktukuyan na
May baga tayo nga umad-uman kita numerical, numero, ito kukuya na. Or lagi na tumapay nga, mabalin nga, sa uto ito Ilocano nga mga describe iti panag-increase. Kita dito gamin nga termino ngayon sa iti Biblia, ket launay na, amin dagi dyan. So, inusar ko na lang, iti may isang pangarig na sa dito yung panagranyag, tano, launay na amin, iti kapanunutan, iti panagdakkel, panagadu, or panagpigsa, iti panaglawa, iti influensya, iti maysa nga tao, especially ni Apo tayo ng Heso Kristo, iti nga teksto tayo, iti panagadan tayo, iti biyag ken ministry na, kita, ito yung ag-reflect, nga iso kabsat iti pattern, iti dating tema tayo. So, minsan man iti panagranyag tayo akas saksi ni Kristo, ket babaen ken ni Kristo, ken para ken ni Kristo. So, subyanan tayo man, dagito'y teksto nga inte adalin tanta. Dito'y Kapitulo 3, kapsat versikulo 22 hanggang 36. Makita tayo dito'y iti ibagbaga ni John the Baptist nga haan nga isuna ni Kristo. So makita tayo nga ura iti paspasamak iti nga panawin kita panikniknikan na nga adda iti panag-decrease or panag-deteriorate, panagbaba, panagkapso, panagkupas iti ministeryo ni Juan Bautista, ni John the Baptist. Bukas basit dagi followers na, so dagi disipulos na madanagan da. Wala na niya, uwad adumat pen di disipulo ni Jesus. Kaya bumas basit di disipulo ni dito'y rabbi tayo, dati teacher tayo nga ni John the Baptist. Kaya kung na ni John the Baptist kanyada, kung na imbaga kada kayon, nga haan nga sa iti Messiah. Kahit makita tayo dito yung iti naipaay nga para ministeryo o trabaho nga para ken ni John the Baptist ket malmalpasen ket kunana maragsakan ak unay nga makita nga malmalpasen iti ministeryo o trabaho nga inted ti Apo para kanya. Ket makita nga may tungtungpal da ito'y. Ket maragsakan na. Kuna na di verse 21, the one who has the bride is the bridegroom, the friend of the bridegroom who stands and hears him, rejoices greatly at the bridegroom's voice. So kuna ni John the Baptist kaslaak nga friend of the bridegroom. Tatanga adan di bridegroom kita adan isibay na iti bride na kita maragragsakan na nga makita. Introduce ko daytoy bridegroom. Introduce ko ni Heso Kristo. Kita dijay laeng iti ministeryo nga naited kini John the Baptist ket malmalpasen. Dijay nga ministeryo nga naited kaniya. Ket inkumpara ni Juan Bautista, iti adayo nga dayag, iti testimonyana kontra iti testimonyo, iti anak iti Dios. Makita dito yung verse 31 to verse 32, kunana, he who comes from above is above all. Iti nagapo, ijay ngato, o di nagapo ijay langit, ket nangato iti amin. Iso nga nagapo dito'y daga, ket na ibilang dito'y daga, ket agsaulaing iti naindagaan nga banbanag. Ngin iso nga nagapo ijay langit, ket kangatuan iti amin. Ket iti saksaksian na
iti testimonyo na ket iti nakita nakin nang nga ijay langit. Ket kunana ora man pay kasta awan iti nang akseptar iti testimonyo na. So nadagsen ijay nga kumbaga ni diyan iti commentators na ibagbaga nga daytoy verse 31 ngano verse 36 ket haan nga statement ni John the Baptist daytoy no di ket statement ni John the Beloved. Comment na iti daytoy nga historical narrative nga in parang na ngem by way or the other ket haan nga agbaliw iti adal nga makita tayo ditoy nga adayo agpaiso iti dayag iti testimonyo niya po tayo nga Hesukristo. Iti testimonyo ni John the Baptist ket kunana nainlubungan lang or pang dito yung lubong lang. Mabalay nga agusang iso na iti natatadem ken nadadagsen nga argumento nga mangkumbinsi mangkumbiktar kadagiti tao tano suruten da dijay danom ti bautismo nga ibagbagana danom iti panagbabawi ngem dijay lang iti maikarina dijay lang iti maikasabana dijay lang ti maited na kadagiti tao ngem duma kanya po tayo nga Hesukristo gamin iti testimonyo na ken iti otoridad na kapsat ket nagapu ijay langit ket haan lang mangited isuna iti napudno nga argumento ken natadem nga argumento nga silaw iti kapanunutan ken puso iti tao no di ket ipaay na iti espiritu dagitoy nga kinapudno ni Apo Dios. Kunana jay verse 34, for he whom God has sent utters the words of God, for he gives the Spirit without measure. Kunana iti adayo nga duma iti ministeryo ken testimonyo niya po tayo nga Hesukristo ket haan lang ited iti sasaw ni Apo Dios no di ket adwana iti espiritu ni Apo Dios. Ipaay na iti espiritu ni Apo Dios nga agluplupyas. Di siya sino man nga makagunod kadagitoy sasauna. Kunana ni verse 35, the Father loves the Son, ay yaten iti Dios Ama iti Dios Anak, ket inted na amin iti ima na. Anya dagitoy nga banbanag nga imbaga na nga inted na amin iti ima iti anak na. Dagitoy banbanag kapsat nga necessary para ijay trabaho ni Kristo nga mangisalakan. The redemptive work ni Apo tayo nga Hesukristo. All that is necessary ijay redemptive work ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket impaay ni Apo amin iti ima na. Kunana verse 36, whoever believes in the Son has eternal life. Whoever does not obey the Son shall not see life, but the wrath of God remains on him. Adadagili ito mga evangelicals nga kabsat tayo nga devoted na iti may isang tradition nga ibagbaga nga KJV onlyism or the KJV controversy nga gurain da dito'y translation iti ESV ken dumang translations ako na whoever does not obey the Son shall not see life. So iti kayat bakit the word nga believe lang ngem daytoy kabsat ket haan nga inararamid dagiti translators gapu tayo iti kayat da no di ket daytoy kabsat ket parte iti integrity iti panag-translate iti manuscripts. So nagado iti manuscripts nga available pa lang ganitatta different manuscript sources nga mabalin tayo nga makita iti internet to prove to ourselves nga the word nga believe and the word nga obey nga i-translate dita are two different words. So mabalin kayo nga mabalin nga mabirukan dayta
ijay internet kamsa. So though dagito nga words are used interchangeably, gamin natin may denying at throughout the Word of God, kit makita tayo nga iti panamati ken ni Kristo kit haan laeng nga mental assent, haan laeng nga iti panunot, no di ket makita dayta iti kinapudnona, iti panagrukbab iti tao ken ni Hesus Kristo akas Dios ken Apo nga mangisalakan na. Yeah, so data kalpasan na dayta makita tayo iti agluplupyas nga panangipaay iti Dios iti Espiritu babaen ken ni Apo Hesus Kristo, iti panangited na iti amin nga panbanag kunana that pertains to the redemptive work of our Lord Jesus Christ, to this end that whoever believes in Him ket kunana ag naipaay kanyada iti biyag nga agnanayon. So kuna ni John, he will increase. He will definitely increase. Ket yung ministry ni John ket nalpasen and is fading away. It's decreasing. Yung ministry, the witness ni Hesus Kristo that came from heaven with an abundant supply of God's grace, God's saving grace, ket talagang agranyag dayta, talagang dumakkel dayta kapsa. Now, in chapter 4, makita tayo iti record ni John ditoy. May panggap iti ipapan niya po tayo ni Hesus Kristo, iti Galilee, magapu iti Jerusalem, di Judea, at masapul nga magnaisuna, ijay Samaria. So, nagnaisuna ijay Samaria, haan nga, iti paborito nga dalan ng Yehudyo, at iti sa baling nga dalanin da, handa kahit nga magna ijay Samaria, handa kahit nga madungisan, tayo so iti pamati da, gurugurain da unay, dagito nga Samarians. At iti atidog nga history, no, apay nga iti kasta nga pamati ken kapanunutan da. Ngem dimmalan dito ina puti nga Hesus Kristo. Ket sinarita na ida panggep iti pagarian iti Dios. Nagrugi iti maysa a babae. So sinarita na dagiti nga taao iti Samaria hanggang nga nagnaisuna ijay, ket sinarita na dagiti tao kinasabaan na isuda, inlawlawag na kanyada iti pagarian iti Dios. Ket daytoy ket nagrugi iti panakausang iti maysa nga babae. Maysa nga babae nga aglimlimeng, maysa nga babae nga hanang kayat nga agparang iti publiko. Gapu iti klase iti kabibiyag na. Ngem nagunuda na iti parabol ni Apo Dios nga nang ipaay iti ragsak waya-waya ken kape di pa nagbiag na isuna iti nausab tano maayaban pa iti adu nga agdingeg iti sasao ni Apo Dios. Kalpasan datoy ket nagsubli nya pud nga Hesus Kristo di modudi nga parte ditoy chapter 43 makita tayo nga itinalpas ni Apo nga nagsursuro iti Samaria in about 2 days ket ready isunan nga agsubli ijay Galilee or sumangat iti Galilea. Kita kinunana ditoy versikulo 44 kunana, for Jesus himself had testified that a prophet has no honor in his own hometown. So bago pa man nga mapan niya puti nga Hesus Kristo iti Galilee kita inayon ni John dito niya kunana imbagan ni Kristo nga awan iti honor na ijay sarili na nga ili or sarili na nga town, sarili na nga lugar, ijay pa iti ayan iti panaka-rejectar nya, ijay iti ayan iti dishonor na. Yung oray mong paikas dakit ko na nagsubli niya po ito yung Hesus Kristo ijay Galilee. So, kasta iti makita tayo nga record ni John ito
Kita babayan ka dagitoy nga sasaw ni Apo kahit kung mangited iti sa magumanong nga puntos. Iti daytoy nga tema tayo may panggap iti panagranyag tayo akas saksi ni Kristo. Nga daytoy ket adda ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Babaen ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Nga adda kanya na iti supply iti espiritu. Adda kanya na iti parabor nga lupias nga ited ni Apo. Jay ministeryo ni John the Baptist ket nalpasen. Makita tayo nga malmalpasen, kumupkupasen. Ngem iti witness ni Apo tayo nga Hesus Kristo ket talagang agranranyag. Mumatngato, umigpigsa, lumaulawa, tumagtibker. Nga, ket babaen iti daytoy nga witness niya po nga Hesus Kristo. Iti ebanghelyo nga nigunudan tayo iti ebanghelyo niya po nga Hesus Kristo. Makita tayo nga iti panagranyag tayo akas saksi niya po nga Hesus Kristo ket babaen kinyana, adda kinyana. Gamin kanyana nga naipaay iti parabo. Nga iso iti silaw nga naipaay kada tayo kabsa. So no agtalik tayo iti sarili tayo ken iti nainlubungan nga banbanag kita we will surely decrease. Han tayo nga sigurado nga kumapsot iti witness tayo. Nga oray man pay kasano kalaing ni John the Baptist, ka-zealous, ka-bold, nga mga kasaba, iti Old Testament scriptures, mga kumbiktar, iti baso iti tao, ngem gaputa awan kanyana. Dayjay ibagbagano dito yung espiritu, ken bilag, parabo, ng inted ti Diyos ang mababaen ken ni Kristo. Awan ijay ministeryo nga dijay nga nipaay kanyana. Ket kunana masapul garod nga agkupas dijay. Taano ni Kristo iti agranyag. So umuna kabsat kastoy iti umuna nga puntos tayo. Silawan tayo iti gurang-gura iti tattao. Kadua iti panagranyag iti ministeryo ken testimonyo ni Apo tayo nga Hesus Kristo ket iti panagsilaw na iti gurang-gura iti tattao. Makita tayo dito kapitulo 5 versikulo 1 hanggang 5. Kuna natoy nga ito'y kapitulo 4 kung ako makabasa. John chapter 4 verse 1 to 5. Makita tayo nga niya po nga Hesus Kristo nagapo iti Jerusalem ket Judea ket mapaniso na iti Galilea ket nagnaisuna ditoy Samaria. Nagnaisuna ito'y Samaria iti lugar dagitoy Samaritano. Ket kuna iti dagitoy historian ken dagitoy Bible scholars nga dagitoy devout Jews, dagitoy deboto nga Hudyo kasta unay iti panangkita da kadagitoy Samaritano nga narugit da unay iso nga handa nga magnaidjay. Ket talaga nga agsakripisyo da nga magnaidjay Jordan River. Ket gapu garota nagparikos di Jordan River ket masapol da nga i-cross di Jordan River iti duwa nga beses. Tano dumanon da ijay Galilee nga magapu ijay Judea. Kasta mo lang dagay magapu ijay Galilee, i-cross da mo lang di Jordan River iti duwa nga beses. Tano makadaanon da ijay Judea handa kayat nga magna ijay Samaria kabsat gaputa handa nga kayat nga madungisan kadag ijay tattao nga kitkitain da nga narugi. Ya, in response dagi ijay Samaritano met kasama iti gura da kadag itoy Hudyo. Ano dati lumabas nga Hudyo kabsat kasi ijay record ni Luke kabsat kita handa kayat mabalik kita handa kayat
no madoktaran da nga dayta nga tao ket may nga deboto nga Hudyo ket handa nga ikan iti pagturugan na ijay Samaria. Ya, kastamet iti gura, kastamet no kasanuda nga agrespond kabsat iti daytoy nga banag makita tayo nga iti gurang-gurang iti daytoy nga pasek makita tayo kabsat nga ni Kristo ket sinilawan na ni Kristo ket madina nga impalubos na dagi kastoy kabsat nga gurang-gura iti tao ket agbalin nga lapwed iti iti agbalin nga lapwed iti panag testimonyo na or iti panang saksi na iti parabor iti pagarian ni Apo Dios nga so ito'y chapter 4 makita tayo nga bagbaga ni Hesus Kristo nga dagiday Hudyo ket agdaydayaw dayjay Jerusalem dagitoy Samaritano agdaydayaw dayjay Mount Gerizim. Yung pala ni Hesus Kristo dumteng to iti panawin ken addan iti panawin nga haanin nga iti tattao ket agdayaw lang ijay Jerusalem ken iti dayta nga Mount Gerizim. Udi ket kunana agdayaw danto uray ayandan man nya babaen ken ni Kristo. Absent. So idi kami ni divided kingdom idi panaka parmot iti iti Northern Kingdom Israel kita nagkaroon da iti mga pagkinawatan ni Juda kita handa nga ma-meet di standards iti dagiti Jews iti Juda southern kita imbawal da isuda nga mapan agdayaw iti templo so itinarami dagitoy Israel nga adajay norte kita naggaramid da nagpili da iti may nga bantay nga isu iti nagdaydayawan da kini Apo Dios naggaramid da iti altar nga pagdaydayawan da kini Apo Dios iti Mount Gerizim. So nauna iti panagdayaw da kini Apo Dios ket nagsina gapo iti gurang-gura kabsat. Ado iti makita tayo nga pagapuan iti pag ginurang-gura iti tattao. Ya, mabalin nga gapo iti lahi, gapo iti tribu, ang ginura iti tattao, gapo iti relihiyon. Ya, irigat na gapo iti relihiyon, denominasyon. Kita makita tayo nga adu iti paksyon na iti gurang-gura iti tattao. Ya, gapo iti banbanag iti pamilya, gapo iti kapadasan iti tattao, gapo iti ugali iti tattao, gapo iti prinsipyo iti tattao, ken adupay nga banbanag nga makita tayo nga pagapgapuanan iti gurang-gura ken panagsisina iti tattao ditoy lubong. Kita amo tayo iti prinsipe mangidadaulo iti kastoy nga espiritu iti gurang-gura ken panagsisinakit iti tattao. Nga awan sa bali naman nga iti kabuso nga jablo. Nga iso iti nangisina kada tayo kini Apo Dios babaen iti baso. Ya. So ni Apo tayong Hesus Kristo kita iti panagranyag iti parabor ken espiritu ni Apo iti ministeryo na iti witness na makita tayo nga haan iso na limitaan or han iso na nga napagilan han iso na nga nalapdan iti anyaman nga gurang-gura iti tattao yata agbalin iso na nga saksi para iti pagarian ni Apo Dios napan iso na ijay Samaritan Samaria
kinatungtong na dagiti Samaritano, nga ibagbaga dagiti Hudyo nga napugit na tao. Kita iti worst pa jay, iti panaka-exemplify na pa di jay, iti nagrugi. Iti may isang Samaritan woman, nga ibagbaga iti Biblia nga nababa, iti klase, iti panagbiag na. Kuna dito nga iti mga asawa na, ya, ang bibiyag isuna nga kasjay, ya, awan iti mayad nga testimonyo na iti publiko, ang isuna iti mata, dagiti tattao nga nalintag iti panangkita da iti bagbagida, ya, ng talagamot nga aday iti panakibabain iti kasjay nga klase, iti panagbiag nga da kanyana, ng urang pesta dinanon ni Kristo isuna, ya, may isa nga nababa nga babae, ya, ken may isa nga tattao nga isinsina dagijay mauawagan nga deboto ken relihiyoso nga tattao dinanon ni Apo Isuda, ya, anang kaskaso iti anyaman nga gurang-gura ken panagsisina iti tattao, awan dayjay iti puso na, ken kapanunutan na ganin at iti parabor ni Apo Dios iti adda kanya. Ken kastamat kabsat kada tayo iti panagbaknang panagranyag iti ebanghelyo ni Apo kada tayo, as lumawlawa unig ti panakaamu tayo iti parabor na nangisalakan kada tayo iti panangibiyag tayo iti sasao ni Apo Dios, ita tayo nga biyag akas ni spiritualan, ita nga may paay iti espiritu ni Apo Dios kada tayo ben iti sasao na. Kasi biyag tayo dagitoy kabsat makita tayo iti panagbaligi tayo, panagranyag tayo akas witnesses, akas winners of souls, reconcilers, ya, iti tattao, and much more iti panang-reconcile tayo iti tattao ken ni Apo Dios babaen ken iti anak na nga nangipaay iti biyag na para kada tayo nga anak na. So dayta iti umuna nga kahit kung makita tayo ditoy nga pamaneknek iti panag-increase ni Apo tayo nga Hesus Kristo, panagranyag iti silaw na, iti testimonyo na, iti ministeryo na, makita tayo nga dinanon na uray dagito nga tattao nga nga maikari iti kongregasyon dagiti mga ibagbaga nga relihiyoso nga tattao. Kaya may kadwa kabsat akas parte iti panagranyag tayo kabsat ket kastoy number 2 kanayunen ken gundawayan tayo iti panangikasaba ken Kristo, or panangikasaba iti ebanghelyo ni Kristo. Kanayunen ken gundawayan tayo iti panangikasaba iti ebanghelyo ni Kristo. Makita tayo kabsat dito verse 31. Kuna natoy, meanwhile the disciples were urging him saying, Rabbi, eat. But he said to them, I have food to eat that you do not know about. So the disciples said to one another, has anyone brought him something to eat? Jesus said to them, my food is to do the will of him who sent me and to accomplish his work. Do not say there are yet 4 months, then comes the harvest. Look, I tell you, lift up your eyes and see that the fields are white for harvest. Already the one who reaps is receiving wages and gathering fruits for eternal life, so that sower and reaper may rejoice together. For here the saying holds true, one sows and another reaps. I sent you to reap that for which you did not labor. Others have labored, and you have entered into their labor. So, iti tayo kakabsat, makita tayo iti nalawag na punto nga
iti bagbaga ni Hesus Kristo nga makan na, di meat nga ibagbaga na takit food. Iti bagbaga na nga makan, ibagbaga na nga food na kapsat kita gayjay mangi kasaba. Gayjay mangi tungpag iti pagayatan ni Apo Dios, specifically di panay kasabana iti pagarian ni Apo Dios kadagitoy nga tattao. Kaming makita na nga nagsubli dayjay Samaritan woman ket adu iti kuyog na nga tattao nga nakasagana iti panunod ken puso da ken lapayag da nga agdingeg ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Manani maputing Hesus Kristo kanya nga panunutin nga kamulmula pa lang. Kakunana haan nabayagin na nga naimula. Ito yung nga panawin, kit panawin, ti panag-aapit. So nga kunana isu iti panangan ko. Isu iti pakalak iti pigsakin ragsak ko. Iti may adal iti sasao ni Apo. Iti may gawid ko. Ijay kamarin iti Diyos dagito yung karkararwa dagito yung natattao dijay iti panangan ko wala ni Apo ito ni Hesus Kristo karit kada tayo kabsat awag kada tayo kasi iti panaging Kris iti parabor ni Apo Diyos kada tayo kasi may isa nga mga saba may isang saksi niya po ng Yeso Kristo. Kita matngato kuma iti tarigagay tayo na agkasabakin dumanon kadagita tao nga kasapulan iti ebanghelyo. Ket kanayunen ken gundawayan tayo iti panangikasaba ken Kristo. Ken iti ebanghelyo ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kita iti maudi kapsat nga punto nga kahit kung ited iti daytoy kita kastoy kapsat umuna silawan tayo iti gurang-gurang iti tao maikadua kanayunen ken gundawayan tayo iti panay kasaba iti ebanghelyo ni Kristo ken maudi kapsat danunen tayo uray dagiti lugar nga awan dayaw tayo. Danunin tayo dagiti lugar nga uray awan iti dayaw tayo. May iti kapanunutak kabsat DJ Jim Elliot nga napan DJ Latin America napan DJ iti banbantay nga dagijay nga ayan iti tattao nga awan adal dapay lang tattao nga talaga nga wild dati makita da nga sabsabaling nga tao patayin da napanison nga kasabay jay ingana nga ijay nga nagududan kapsat iti panakapatinggay panagbiag na iti ima dagijay nga narurungsot or kamanisan jay nauunget tattao nga napunpunuan iti buting iti puso da iso nga kanayon da nga nakaungit nya patayen da wala iti tawo nga handa nga maawatan nya so niya po ting Yesu Kristo kunana ijay lugar ko mismo ijay town ko mismo ijay nagapuak mismo nga lugar ijay iti awan iti dayaw ko nya ijay Galilee, ti Galilea. Wala na di verse 43, after 2 days, he departed for Galilee. Kung ni John, for Jesus himself had testified that a prophet has no honor in his hometown. Wala ni Luke, nga basit iti milagro nga inaramid niya po ni Yesu Kristo, ijay Galilee, because of their unbelief. Makita tayo ito yung record ni John, nga di verse 46 pababa di account nga dayta while in Galilee ijay Cana kay tada iti may nga milagro nga inaramid niya puti ni Yesu Kristo ngimhaan nga taga Galilee iti nayupaayan na dayto no dikit may nga
lalaki nga nagapupay ijay Kapernaum. Yeah. So makita tayo nga apay nga inaramid niya po ting Yesu Kristo dagiti milagro kadagiti nga lugar ket hanlang taano mamati da kamsat yung gapu tanamati da taano mapatibgerpay dijay panamati da kanya po tayo nga Yesu Kristo nga imitoy Galilee amo ni Apo nga hasta una iti panang dinayda kanya na uray kasano tinakita da nga bileg iti biyag na kasabana kaya nagijay milagro nga naaramid na dito mga tao kita natangken lata iti puso da na amo niya puting Yesu Kristo nga gaputam amuda isu na ijay ang tilugang nga isu nakit may isang anak iti karpentero may isang karuba nga inang amuda ket talaga nga awan iti dayaw nga maipaida kanya na urayan anya iti magbagana maipanggip iti kinasiasin nuna kita awan iti maipaay nga dayaw dagiti nga tao kanya puting Yesu Kristo ng urang pay kasta ket dinanon lata ni Apo isuda ya tinarigagay na pay lang nga napan kada kada umunig iti sinagoge da umunig iti lugar na pagadadalan dagiti sa ni Apo Dios inadal na iti sa ni Apo Dios uray mampay iji punto nga batwenda isunan gapu iti ungungidda gapu handa nga matilmon di bagbagana kamsat dikas kasabana kanakwada man ipo sa ni Apo Dios ora man pay kasjay ket napanlata niya po tayo ni Hesus Kristo so daytoy ken kadagitoy nga wagas kamsat ket agranyag tayo met kuma ken ni Kristo nakasaksi niya po ito ng Yesu Kristo. Nakita tayo dagito nga parabol na flowing like a fountain kung himno tayo. Nga dakin niya po ito ng Yesu Kristo. Nuhan tayo nga agtalinaid kanya na. Nuhan tayo nga agabayid kanya na. We cannot bear fruit as a branch. Nuhan tayo nga agbunga akas may sanga-sanga. Masapong nga agtalinaid tayo kanya ni Kristo. Tayo di pa nagtalinaid tayo kanya na. Adda kanya na iti ramyag tayo. Akas may isang silaw, akas may isang saksi. Adda kanya na iti sustinar tayo, akas may isang sanga. Tanong kas nakit ibunga tayo. Iti bunga iti Espiritu Santo. Masapol nga talinaid tayo kay ni Kristo. Tanong granyag tayo, akas may isang saksi na. Dagitoy, dagitoy wagas, nga hinad-adal tayo, nga nakita tayo. Nga ladawan, iti pa nag-increase iti witness o iti saksi niya po tayo nga Hesus Kristo. Nga, mga adu dagiti banbanag na napudno dagitoy narigat kaslayong posible when kakabsat no itilasan at paiso. Narigat na dagsen. Imposible dagitoy nga banbanag. Kasal nagmet nga dingdinggen yung kasal bagati nga kaslaawan riya hang mabalin nga mapatungpal in reality. Ya. Iti kapanunutan tayo nga tao uy. Ngem ni Apo nga nangipay kada tayo iti parapor na. Isu iti mang-increase, mang patibker, mang papiksa iti pagarian na iti puso tayo. Tano maitungpal tayo dagitoy. Tano may crucify iti kinatao tayo. Kinalasag tayo ang sad nga isupin mang torturay kada tayo ken mang laplapwed kada tayo mang pakapsud iti silaw tayo akas maysa mga saksi niya puto ng Yesu Kristo. Masapol tayo nga talinaid ken ni Kristo. Isa sa unat at baknang kada tayo ken suruten tayo tungpalin tayo ibiyag tayo ipanagbiag tayo. Ito tayo kabusat nga nagbalin nga napudno naranyag akas may sama saksi niya po tayo ng Hesus Kristo. So dagito yung sasaw ni Apo kita ipaay ko kada kayo kakabsat nga napunpunuan kararag nga sabay ko tungpalin iti Apo dagito yung pagarian na
iti kanagbiag tayo. Pudpud no nga makita tayo ken ma-experience tayo iti dito nga pagarian ken parabor ni Apo Dios. So dawating garud nga dumog tayo kabsat nagkararag tayo. Apo Dios sa minsan man ay nagyaman kami. Kalagti nga sasauyo ako nga ini napagad-adalan. Tuloy man Apo nga ano katami ti kapanutan kay puso mi. Pakumbabada kami Apo. Ano pud nga mi kawis mi ni Kristo. Kaniti kinabaknang iti paraboliw Apo kit aglupyas kada kami. Pabay iti biyag nga espiritualan. Apo Dios nagmayat nga kadadalin kindingdinggay dagiti nga sasaw. Amo mi Apo nga dagitoy kay pinapudno ken nasken nga dagitoy Apo Dios iti biyag mi kasagtan talinaed kami kini Apo mi nga Hesukristo. Kasyam Apo tumunggal may sakada kami. Ma-realize niyo manin Apo nga imposible iti panaka-Kristiyano nga awan kini Kristo Apo. Nagyamang kami paay mo garon iti asikin parabor dumunggal may sakada kami. Ipagrangyado Apo iti testimonyo mi ken iti saksi mi Apo kada kayo. Ket madayaw kayo nalintig nga Dios, manakabalin nga Dios, manang parabor ken managayat nga Dios. Diti Apo Dios iti dawat mi tinapatingalagan ko ni Kristo. Amen.